Ndi madekwana na tshifhinga yo no ḓirwa awara ya vhumalo hu tshi khou tevhela mafhungo one vha tshi khou avhalelwa nga mpho danki. Vhunzhi ha vhathu u mona na Afrika Tshipembe ḽoṱhe vho ḓaḓa khathihi na u sumbedza u pfa vhuṱungu nga murahu ha u xelelwa nga zwithu zwe vha zwi wana u bva kha Murena Mudzimu Yesu Kristo wa ḽiṱaḓulu ṱaḓulu. Mathina u pfesesa fhungo iḽi ri na ramafhungo washu vhafunzi Vho Mantsha Friday. Khori vhathu vhashu zwithu zwinzhi zwo ṱuwaho murahu kana mahoḽa kana mulovha kana mbamahoḽa kana zwezwo murahu a zwi fhiri zwine mudzimu vha khou ri ḓisela. Khori vhathu vhashu maipfi ndi mavhili khea. Hezwi murena o no vha ḓisela zwine a khou vha ḓisela, kha vha livhuwe murena. Hezwi zwi sathu swika, kha vha lindele. Ndi khou ri lindelani na livhuwani. Kha vha ḓo shumisa kuṱoku.